Nekat berlayar saat cuaca buruk, kapal pengangkut alat berat tenggelam di Seget, Kota Sorong, Provinsi Papua Barat Daya. Ada 10 ABK terombang-ambing di laut usai kapal yang mereka tumpangi dihantam badai. Mereka menyelamatkan diri dengan terjun ke laut sembari berpegangan dengan alat seadanya. Petugas Basarnas yang tiba di lokasi langsung menyelamatkan satu persatu ABK kapal di perairan Seget, Kota Sorong.